Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, di video kesempatan kali ini kita akan melakukan explore ya, salah satu hutan, hutan Madapi. Hutan ini adalah dijadikan tempat wisata. Baiklah, untuk mempersingkat waktu, kita langsung aja menelusuri apa yang dapat kita lihat di hutan ini. Guys, kita sudah mulai memasuki hutan ya guys. Ini banyak pohon besar-besar. Hadir. Di sini
lagi guys. Saya tidak bisa masuk terlalu dalam karena jalannya hampir tidak ada jalan, dan saya juga kurang paham lokasi tempat ini di hutan ini. Ini pohon-pohon menjulang tinggi ya guys. Ikuti terus video-video terbaru dari saya, support terus, mohon doa dan dukungannya untuk kemajuan kita bersama. Apabila ada yang salah pada penyampaian saya mohon maaf, pada Tuhan saya mohon ampun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.